2. Kita mulailah, biarlah kita mulai. Jadi sebelum kita membaca ini kitab sifat 20, sama-sama kita yang berataan hadir di sini, kita niatkan ini malam sengaja aku menuntut ilmu agama, wajib hukumnya atasku, dan itu nang diperintah oleh Tuhanku karena Allah Ta'ala, dan juga dengan karena pertolongannya. Sama-sama itu berataanlah kita berniat. Nah, setelah selesai sama-sama kita berniat, kita baca Astaghfirullahaladzim 3 kali dengan niatan mudah-mudahan kita seberataan diampuni segala dosa kita, dosa keluarga kita, dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat. Dan juga yang kedua kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkah syahadat yang dibaca, seberataan kita semuanya kita selamat dunia juga selamat nantinya di akhirat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi ma nawa syekhuna wa bi salafina salih wa bihi sanadun ilaih wa masyikhana wa muallimina wa ustadina wa walidina wa ajdadina wa li jaddatina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi billi wa liwalidayya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa 'azim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin wa daharad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Wa qala radiyallahu anhu. Sami'un. Sami'un artinya yang mendengar Allah Ta'ala, atau kaunuhu ta'ala sami'an, yang selalunya, yang senantiasa, yang setiap saatnya Allah Ta'ala itu mendengar. Itulah ya. Lawanannya, mustahilnya al-sammun. Al-sammun artinya yang tuli. Mustahil ia Allah yang tuli. Wajib kita i'tikad, wajib kita percaya orang nang Islam, orang nang beriman
bahwa Allah Ta'ala itu yang mendengar, yang selalunya mendengar, yang senantiasanya mendengar. Dalilnya di dalam Quran, dalilnya di dalam hukum naqli, yaitu wallahu sami'un alim. Bermula Allah Ta'ala itu sami'un, selalunya mendengar, alimun, selalunya mengetahui. Nah itulah dia. Nah jadi ini malam sedikit dibaca di dalam kitab sifat 20 tentang masalah sifat sami'un Allah Ta'ala. Jadi sifat sami'un Allah Ta'ala ini wajib kita berataan. Orang nang Islam, orang nang beriman, nang balik, nang berakal, nya percaya 100% itu percayanya inya. Jadi kada boleh sangka-sangka, kada boleh kadang-kadang, dan kada boleh nang lain-lain. Intinya wajib percaya habis, percayanya habis-habisan. Nah itu bahasa kitanya kayak itu. Jadi kita yakin Allah itu selalunya mendengar. Nah itu. Dan kesempurnaannya Allah mendengar kada sama seperti makhluk, kada sama lah, kada kawa disesamakan. Nah adapun di kita, adapun kita makhluk, mendengarnya kita membutuhkan alat, berhajat kita dengan alat. Nah adapun Allah sama sekali kada ada berhajat dengan alat. Sebagaimana contohnya kita ini mendengar dengan adanya telinga. Nah selesai daripada itu pun telinganya tuh waras saja masih. Nah jikalau telinga itu masuk lawan baju, bisa kada mendengar tak? Nah itulah kita. Nah adapun Allah kada hanya itu mendengarnya Allah. Nah adapun Allah mendengarnya dengan zat yang bersifat zat itu wajib. Itulah. Jadi zat Allah Ta'ala wajib kekal lah ya. Zat Allah Ta'ala itu wajib kekal. Jadi kita yang kada wajib kekal, kita ini makhluk Allah Ta'ala, mesti berhajat kita mendengar. Itu mesti berhajat. Jadi seandainya kita yakin nangkanya itu, kita kuat-kuatkan iman kita tuh. Kita percaya bujur-bujur lawan Allah Ta'ala tuh selalunya sidin tuh mendengar lawan kita. Nah adapun nang didengar lawan Allah Ta'ala bukan hanya nang di luar kadalah ya, nang di dalam pun sama didengar juga lawan Allah Ta'ala. Nah itu hebatnya kita punya Tuhan, itu hebatnya Allah Ta'ala kita. Dan selalu Allah Ta'ala tuh mendengar setiap saatnya, setiap zaman, dan setiap apa aja itu Allah Ta'ala. Nah apabila kayak itu sudah kita tekad, kayak itu sudah keyakinan, bujur itu kita meyakinkan Allah itu bersifat nangka kayak itu kuat, bujur sudah iman itu berarti. Nah tapi kalau seandainya masih belum meyakinkan nangka kayak itu, kita masih beranggapan nang di dalam diri kita nih kada didengar lawan Allah Ta'ala. Umpamanya itu hati kita nih berucap, umpamanya hati kita tuh berpender, berkata-kata itu hati, lalu kita percayakan ini Allah ada melihat itu, berarti kita kada beriman belum lagi, atau masih dikatakan setengah iman. Itulah ya. Jadi kita wajib percaya apa aja isi hati kita mesti didengar lawan Allah Ta'ala, didengar insyaallah. Jadi kalau seandainya kayak itu, tinggal isi nang di dalam hati aja lagi, tinggal nang di dalamnya aja lagi, baguskah nang kita isi atau nang kada baguskah, kan gitu bian. Nah itu mudah-mudahan setelah kita yakin paham dengan sifat sami'un Allah, kita isi hati kita isi kata-kata hati itu nang baik-baik aja. Sebagai contohnya nang bagus-bagus itu sangka baik lawan Allah, ada boleh sangka jahatnya kalau bian diantaranya kayak itu. Setelah itu lagi kita kada boleh beriri-irian. Setelah itu pulang kita kada boleh badangki-dangkian, apalagi musuh-musuhan kada boleh. Kada boleh. Karena apa jadi kada boleh? Ya tahu Allah Ta'ala, mendengar Allah Ta'ala di situ. Nah itulah bian. Itu yakin lah, insyaallah kada apa-apa lagi, sudah yakin toh. Insyaallah apabila yakin tuh insyaallah tak kurang-kurang dah penyakit hati, insyaallah tak kurang-kurang, insyaallah tak kurang-kurang. Itu sifat kehebatan kesempurnaannya Allah Ta'ala, salah satunya itu sifat sami'un.
itulah sami'un. Habis. Basirun artinya yang melihat Allah Ta'ala, ay kaunuhu Ta'ala basiran, keadaannya Allah Ta'ala selalunya melihat, itulah yang selalu melihat. Lawanannya a'ma artinya yang buta. Mustahil ya Allah itu yang buta, itulah. Wajib bagi Allah Ta'ala yang selalu melihat, itulah. Itu mendengar situlah yang selalu melihat. Dalilnya seperti dalil basar, wallahu basirun bima ta'malun. Bermula Allah Ta'ala basirun, selalunya melihat, bima ta'malun, dengan apa-apa yang kita lakukan, dengan apa-apa yang kita perbuat. Nah itu kelihatan Allah Ta'ala, pasti kelihatan. Kenapa? Bersifatnya basirun, Bang. Nah jangannya Allah Ta'ala kada bersifat basirun, boleh jadi karena melihat. Nah ada ini dikisahkan sudah daripada ulama-ulama kita. Yang ulama-ulama kita ini pun mendapatkannya juga lawan Rasulullah. Ujar Rasulullah basir Allah Ta'ala itu. Nah apabila sudah basir, selalunya melihat. Selalunya melihat apa yang di hati kita atau yang di luar pada hati kita, itu melihat Allah Ta'ala. Nah tinggal kitanya aja Bang, lagi lah tinggal kitanya lagi meyakinkannya kayak apa bagusnya tuh, supaya selalunya kita merasa dilihat lawan Allah Ta'ala nih. Nah seandainya merasa kita tuh kurang-kurang dia menggawi nang kadang-kadang nih nang menyalahi hukum, kita kada lagi menggawi. Kalau kita merasa Allah bersifat basir, nah itu ya kalau biar mudah-mudahan berkelakuannya kita sesuai dengan apa yang dihukumkan lawan Allah Ta'ala, mudah-mudahan ya kalau. Nah sebagaimana contohnya tuh, apabila kita sudah yakin Allah bersifat basir, kita kada mau lagi melanggar-langgar hukum yang sudah ditentukan lawan Allah Ta'ala. Di antaranya kayak itu, lawan seandainya juga kita meyakinkan Allah Ta'ala ni basir, kita kada hakun lagi tuh, kita kada hakun lagi kita meninggalkan hukum. Mbah itu kita kada hendak lagi melanggar, nang itu sudah memang ditentukan lawan Allah Ta'ala. Itu paling kadanya kayak itu. Sembahyang kada lagi sudah nang balang kambing nih, apa kalau lagi nang gawian nang pina-pina kurang-kurang, nah insyaallah kada lagi sudah. Kenapa? Yakin basir Allah Ta'ala. Nah tinggal kitanya aja lagi ya kalabian. Mudahan tumbuh iman, nah mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan. Ini nang ngaran anu Bang lah, taufik hidayah ini miliknya Allah Ta'ala Bang. Jadi tergantung di Allahnya aja lagi. Apabila si Allah itu kita yakinkan pemurah, kita yakinkan pemberian, kasih sayang, itu pasti diberinya taufik itu lawan kita, pasti diberinya. Kalau kita tuh yakin Allah itu pemurah orangnya. Tapi kalau seandainya kita kada pada keyakinan dan jarang mengatakan itu, nang kita ingatakan tuh orang kebanyakan, atau nang lain nang kita ingatakan, jarang kita mengatakan Allah nih, nah ngalih benar sudah hati kita tuh. Kebanyakannya hati kita ini kada mau bujur, kada mau pas. Makanya kadang di dalam segala hal ibadat itu kita bisa jarang ingat, atau kada ada rasa di dalam ibadat. Nah itu salah satunya kenapa jadi kayak itu, karena kurang ingat lawan Allah nang Maha Pemurah. Nah itu aja Bang, jarang ingat. Nah di antaranya sifat-sifat nang adang ini Bang juga, kayak samiun, kayak basirun. Nah kita itu jarang keingatan. Nah kayak sebagai contoh itu dalam Quran, nah baca Allahur Razzaq wa huwal qawiyyul matin. Itu jelas banget itu di Quran tak? Ya Allah Ta'ala, Allah itu Ar-Razzaq, Allah itu pemberi rezeki. Nah kebanyakan kita sekarang rezeki itu kita nang merasa menghasilkan rezeki, kita nang kawa mencari rezeki. Kebanyakannya kayak itu, kebanyakannya Bang lah, kebanyakannya kita jarang mengatakan oh rezeki ini Allah nang memberikan ke kita. Jarang kita mengatakan kayak itu. Seharusnya kita mengatakannya kayak itu. Seharusnya nang memberi rezeki kita, nang mentakdirakan ini rezeki gasan kita itu Allah. Seharusnya kayak itu. Nah mudah-mudahan ingat ya Allah, mudah-mudahan dapat rezeki, ingat kayak itu. Mudah-mudahan apabila ingat insyaallah
insyaallah ditambah-tambah rezekinya oleh Allah taala. Kita yakin rezeki ampun Allah, rezeki Sidin yang memberikan ke kita. Itulah ya, insyaallah kada mau dikurangkan oleh Allah taala. Insyaallah. Sama pun malam ini kita nih. Malam ini kita mengesahkan sifat-sifatnya Allah taala. Ini rezeki paling ganal pada rezeki dunia. Ganal rezekinya ini. Apabila kita kawanilah, diberinya taufik, diberinya hidayah kita lawan Allah taala, masuk ini nah kalimat-kalimat sami'un, kalimat-kalimat basiron ini masuk ke dalam hati kita. Bah, itu luar biasa padahal. Luar biasa benar. Amun salat masuk ke dalam hati kita gini. Mudah-mudahan ini masuk. Mudah-mudahan. Tapi insyaallah Tuhan ini masuk mudah-mudahan insyaallah ya Allah. Insyaallah. Ya kenikmatan yang paling nikmat karena nang pada masanya, nang pada hari kiamat itu nang paling nikmat, nang paling bahagia itu memandang Allah taala. Tapi kalau seandainya di dunia inya kada pernah merasa memandang Allah taala, inya kada bakal bisa memandang Allah taala karena di sana. Tidak bisa inya memandang Allah Ta'ala di sana. Namun inya selama di dunia ini kada bisa memandang Allah Ta'ala. Kada bisa merasa bahwa inya tuh dipandang lawan Allah Ta'ala. Nah itu sayangnya dia kalah. Sampai-sampai dikisahkan di dalam kitab itu ada seseorang yang masuk surga nih. Betapun kemana anjar. Aku tadi mantuk memandang Allah Ta'ala. Nang orang tadi dah. Jadi orang nang bertanya ini kada bisa memandang, Bang. Mungkin karena inya dahulunya bukan niat karena Allah. Nah itu jabang lagi. Yang aba amal, yang aba ibadat, niatnya karena nang lain, karena hendak surga, karena hendak mungkin nang lain-lain tuh, bukan karena Allah lah. Aturannya kalau nya hendak memandang Allah, niatnya lillah wa billah. Itu ya karena Allah dengan pertolongan Allah. Itu dua tuh jadi guru paling kada dua itu yang kita tekankan dalam ibadat dah. Apa aja ibadatnya? Nolongi orang, baacaraan, majelisan, sembahyang, bajikiran, nang lain-lain berataan gitu. Aku ini umpamanya bajikir, niatnya karena Allah. Nah, bilahnya dengan pertolongan Allah. Nah, tinggal kayak itu aja lagi. Itu jangan kita kuatakan lagi tinggal. Nah kalau seandainya dua itu sudah masuk lawan di kitanya mana sudah, insyaallah memandang lawan Allah Taala tu kena memandang. Tapi kayak bubuhan ini insyaallah dapat panas sudah memandang insyaallah ya Allah. Luar biasanya. Nya paling kadanya adab pang dahulu, adab pang lah. Allah itu nang tukang ngelajari adab kepada Nabi. Nah, Nabi luar biasa adabnya lawan Allah, dan Nabi orang yang paling bujur adabnya lawan Allah, cocok aja pang mendapat lawan Allah. Nabi itu. Nah, kalau seandainya kita beradab juga lawan Allah taala, insyaallah dibarinya kita insyaallah. Salah satu adabnya kita lawan Allah, sahat itu selalu menghadirkan Allah. Selalu kita merasa sidin itu pemurah. Kita rasa sidin itu pemberian, kasih sayang tuh salah satunya tuh, salah satu adabnya kita lawan Allah Ta'ala. Nah lawan pulang selesai daripada itu kita beradab lagi kita kepada makhluk-makhluknya. Di antaranya kita nih bang kayak kakawalan yang lebih tuha, apalagi di sanak tuha tuh, beradab kita. Seandai ilmunya kita nih lawan ilmunya di sanak nang Tuhan nih masih terbanyak ilmu kita, tetap kita beradab lawan inya. Kenapa? Karena Tuhan inya. Nya adab ni dua ya, kalau ada adabun bil ilmi, ada adabun bil adat. Ya Allah, dua adat. Jadi boleh dipakai. Kita menghormati nang Tuhan walau seandainya ilmu inya kadada, walau inya kada pernah belajar ilmu agama, kita tetap disuruh beradab, menghormati dia. Kalau seandainya kita ini alim, umpamanya kayak itu, tetap kita disuruh beradab lah. Kenapa jadi kayak itu? Disuruh Allah Ta'ala, disuruhnya. Nah itu bang, mudah-mudahan kawalah, mudahan kawa beradab kita nah. Banding sanak Tuhan ini gantinya orang Tuhan, nggak boleh kada, wajib beradab. Habis. Sedikit lagi ya. Mutakallimun artinya yang berkata-kata selalu Allah Ta'ala, ai kaunuhu ta'ala mutakalliman, selalunya Allah Ta'ala itu berkata-kata. Mustahil abakam
artinya yang bisu atau yang selalu bisu. Mustahil ya Allah Ta'ala itu bisu, maka wajib kita i'tikad, maka wajib kita berkeyakinan kuat bahwa Allah itu yang selalu berkata-kata. Dalilnya seperti dalil kalam yang ada di dalam Al-Quran, wa kallamallahu Musa taklima, dan berkata-kata Allah Ta'ala kepada Nabi Musa dengan kesempurnaan, dengan saking sempurnanya kata-kata. Nah itulah dia. Jadi 3 buting sifat nih, nah kita wajib berkeyakinan lah, wajib kita tanam di dalam hati kita masing-masing. Mudah-mudahan dibantu oleh Allah Ta'ala. Nah mudah-mudahan dibantunya. InsyaAllah 3 buting ini luar biasa sudah. InsyaAllah luar biasa. Sampai sini aja ginilah, biar sedikit barang kita baca. Mudah-mudahan dengan berkat ini malam membaca kitab sifat 20, mudahan kita ditambah-tambah, dikuat-kuatkan iman, dan mudah-mudahan kita di dalam ibadat dan kita ingat lillah wabillah, dan kita ingatkan karena Allah dan juga karena bantuan, pertolongan dan kasih sayangnya Allah Ta'ala. Itu aja kita ingatkan, mudah-mudahan kawa. Seandainya kata kawa banyak sedikit dulu, pun seandainya sedikit kata kawa aja, mudah-mudahan kawa aja tuh, mudah-mudahan kawa. Mudah-mudahan dengan berkat ini kitab diampuni beratan kita, dosa keluarga kita, jiran tetangga kita, orang tua kita, dan seluruh muslimin wal muslimat. Dan juga mudah-mudahan dengan berkah ini pembacaan kitab, seberatan kita selamat dunia juga selamat di akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qul subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.